Maiko niatenga? Na·a namen silbearo. Dhat! Oi, chong·mot, chingni gittimde nang·gita silgipade darangba dongja. Alseng, na·a matchotjok? Chotjok, ia kutturio an·chi dongkuenga. De, ta·rake matchototbode. Ma nono nina, na·a maiko poraienga? Ai, Palseng maiko agana uia? Maiko agana? Anggita silgipa me·chikde bisongni gittimode darangba dongja ine agana akia. Bebema, Kalseng? Oi, Memsap, abi changgipa gita chan silagija, nang·gita silgipaba darangba dongja. De, de, ta·rake matchototpahade kamko. De, de, ia, pa de, matchotahanara. Kalseng, na·a nokchi re·gen? Oi, da·on re·angenok. Ata bang·ja re·angbo. Ma nina maiko poraienga? Ara exercise 5-o. Ka·mao on·giparangni bidingo class-o chanchirimbo. Ai, Kalseng na·a iangkuja? Hai, babo hai ia nangchi. Chiko rongtalgija ong·atani, gnipara balwako rongtalgija ong·atani. Na·a knalode seng·gnang re·babone? A·sako rongtalgija, o, a·ako rongtalgija ong·atani. Na·ara maikoba agana ame achima? Poraie donggiparangara pangnan siltokaiamo, moba? Nang·ma nang·para poraina sina changjane? Changja, bisongde pangnan dakriksomaia. Na·a noko poraija? Na·a poraina sika? De, indakode na·a nang·ma nang·pa mingna aganbo, knalo na·a on·chi ru·ute nokchi sokanggenne, na·a attam attamo ino konta samang porai kan·dine. Ai, anga bina skienama? Na·a? De, indakode. Kalseng na·a poraigen? Poraigenba. Anga poraina on·genok. Kalsengma. Ai, ia chakrangba nokosa dongaia. Mi minjok. Ei, Kalsengma. Mi ong·jok, angade mi okrejok. Aniko nang·na mi on·gen? Na·a paisa pilsakoba kamaina changnijaba. Angasa nang·ko aldu pil·enga. Indakoba nang·ni seng·a dakakode niaibo. Ha? Mai daora. Anga angni sika gita dakaigen. Ai, gata bi·sa. Mere jarini namnik batgipa sakol. Niba, nang·mani amon jakrakna maka. Seng·a dakna bine, kak cha·jama. Jikni man·bae nang·ko chiringe galgen, ulta angkosa dokpilna am·a dakgen. Na me·chik, nibone. Intango angni walo sokbapilosa. Ia noko na·an donggenma, angan donggenma. Mai ong·jok, Kalseng maikosa chanchienga? Abi angni be·en an·chingchingasai, nokchi re·angaigenokkon. Na·a nang·ma nang·pa mingna aganbaja na ru·utbagen ne? Aganbana man·jaha. Aini karkanachini re·baon babade, pekgiming ainiko tangka bi·a, aiara on·ja, node aiko doka. Aiao, angade ainade ka·sachakbeasai. Angade tangka kamaina nanggenkon aiko dakchaknade. Na·a poraijode na·a banini tangkako man·gen? Anga poraina man·jokode tangka kamaina man·aigenokma? Nibo Kalseng. Na·a poraina sina jotna man·ahaoba, haida na·a doktor ba engineer ong·na man·janaba donga. Indiba na·a maiko sea lekkao ukode na·a an·tangan ma·sigenba. Unode nang·ko sawa togina man·gen, darangba man·jawa. Maidake? Da·o nibo, nang·mara maidake kamaenga. Na·a nang·mani kamai aro korosko isap ka·e donbo. Unode nang·ko darangba togina man·jaoba. Indide angara poraina sina jotna changgenma? Oe, man·aigenba, anga nang·nara skiaigenba. Aro knatimbo Kalseng. Na·a name poraiode, anga nang·ko skuloba admit ka·e on·gen. Na·a skulchi re·genkonba? Am, re·genba. Nina? Namen nambejok. De, da·ode anga nang·na changala chandimanirangko skigen, nibo. Iara gong 10, ne? Iara gong 12. Ha, da·ode na·a iako chandime nibosing. Man·jaha? Ma, nina? Iako 0 ming 2-ko chandimode ino 2 man·aigen. Aro 1 aro 1-ko chandimode ino 2 ong·aigen. Inon baita ong·aha iara gong 22 ong·aha. Ma·siaha? Knatimbo, re·anggipa bilsio anga class-o skanggipa ong·aha. Aro unon angni aia babamang kusi ong·eming angko dama bol 100 chrokaniko nina rimangaha. Mai wangala? Na·a wangalani gimin ma·sija? Angba wangala ingipako uina man·pagenma? Oe, man·genba. Na·a indimangba jasani gisepo chandima changalanirangko man·chengbo. Unode anga babako agangen nang·ko ia wangala chrokaniko nina rimangchina. Maina, da·o jasani gisepon ia wangala chrokani ong·taigen. Anga jasani gisepon changala chandimako man·aigenba? O, naibaha. Iano nang jaksiko tapo. Anga maikosa komia. Uan paisa gong 40. Bang·jaken ine na·a chanchinaba donga. Anga jagittamni sutko katirikaha. Re·angboha. Kat, kat. Mikchrat, chingni nangako Kalseng on·atani pal mainasa angko ra·aganatjok. Hari, nangdegipara merong adha keji, alu puasa, cha·ani to gram 50 on·atbo ine mingna. Maina bia on·atjajok. Nang·nara anga jantin nangako chotengaba. On·a, on·ade, indiba ura chu·ongjade. Na·simangara na·a je dake on·oba, nang·ni ia gro gitchamko chotna man·jahajokona. Nibo da da·oba bakkide 500 ong·jok. Oi, maiko niatenga? Ai, an·chingara basako ruti ra·a. Ruti? Oe, ido rutikon chang 5, chang 6 sea. Merong, dal aro alurangkode salantin ra·angani see dona. Aro maikon seanina. Oi, Mikchrat. Angara salantide nang·oniko ra·jake. Maikosa na·ara hisap ka·ani bohiora sejok. Ang Depanteara maikosa aganenga. Biara poraina man·pama? Oe, biara manager-ni nokon kam ka·enga, bisongan porainaba senaba skienga. Simsakbone, Karseng ma·gipa. Simsakbo. Ian dakede da dakatpa. Nang·ni degipa poraina sena man·joka ong·a ong·ode, na·songkode galangaigen. Biade town jilachi re·ange na·songni jat ong·gijagipako bia ka·gen. Aro nang·kode watangaigenok. De, jeba ong·bo, ia merong aro aluko ra·e re·angbo. Hisapko anga da·on seataenga. Achu Mikchrat, mane hisapko da·on sejengjok. Ei, jrip dong. Kat, kat. O, bosa Mikchrat. Angna tangka ra·sro on·kuboda. Na·a uian angna batta gro nangaha. Nang·ni gro gitchamko chotengbo. Ang mandean bakikora chotenga ke. Bakiko hisapode chotpilade mamungan ong·srangja. Aro da·o nang·ni Depanteba angni hisap ka·ako ong·jana dakengjok. Angade nang·na dal·dipet mamungkoba anga bakiba nang·na on·na man·jawaha. Maia? Kalseng? Maia dakane? Bia manager-ni noko poraina aro sena skie ra·enga. Anga iano karkana kulina skangoni dokan daka. Darangba angni bakiko ong·jankuja. Da·o nang·ni Depante Karsengsa ia angni hisapko ong·janenga. Anga nang·na da·ode on·na man·chongmotjawa. Aiao, na·a da·al angna tangka ra·srona on·jajokode angade siaignok mosa. De, da·al mangode on·pakuboda. Anga on·na man·chongmotjawaha. Re·angbo na·aba re·ange kam sandi ka·aibo. Na·a jikgipakon siatna am·pilaha. Ang mandean karkanao kam ka·engaba. Chinga sakgnian kam ka·ode sawasa nokkora nirikgnok. Uni giminsa angara kam ka·jaengaba Mikchrat. Dena, da·al mangmangde gong 15 mangmang on·pakuboda. On·na man·chongmotjawaha. Na·aba basakobade angkosa togia potpilgen. Anga indakgipa jamelako nangnikja. Angan jamin chakengaba. Ua gata bi·sa mamingkoba agantaijawaha. Dena da·al mangmang on·atkuboda angna. Ian, nang·na bon·chote on·engjokne? De. Damo! Anga hisap ka·ani bohiko ra·e ong·katkuna. No jaksi dapkande. De, ignok. Ai, na·a poraina man·da, Achu Mikchratni hisapko u·iagenchimba. Angara me·chik mandesa maike poraina sena krapaja. Ong·ja, ong·ja, Nemsopan poraia. Biko sasti on·amode, Abichanguan poraia, indakode biapan ong·jokmode. Bisongara man·e cha·gipa manderang da·nang. Kangal nangba poraina man·aiaba. Ai, anga nang·na skikenama? Na·a skina? Oe. De skibo. Jeko nang·na skichim, anga uko nang·na skiskagen. Nibo, iara A. C ne? Changja, angade. Iara A. Iara B. C. Iara D. E. Na·simang maningsaan poraienga? Nang·ni a·selan mikjrot okbrong angna tangka rasrona on·jaengaha. O, ia kitap, ia slate. Iarangko poraie na·simang sengai. Kalseng, mai ong·a, maina grapenga? Baba poraina on·ja, lekka gimikkon chite galaktoka. Maina chite galjok? Atchu mikjrotni hisap ong·gija see donako angara rim·a man·eming aina agana una babana paisa on·atjana atchu mikjrotara una ka·aneming angni lekkarangko chite galtokaka. Nang·para nang·ko poraina on·jaenga? Jajrengnabida, anga nang·pamo agangrikgenba. De, da grapahaba. On·ja, on·ja, na·a aganode babade angkon doktaigen. De, manager babu da·on re·bapilgenba, nang·pako anga ang mandeming agangrikechina agangenba. Aro ianon dal·giparangna lekka poraianiko, skianiko a·bachengatgen, nang·ni poraiakora darangba dontoatna man·jaoba, hai, da grapaha, hai, hai bo. Knatimtokbo, na·simangde pilakan sena jotna changjae an·tangtangna neng·nikanirangko ra·baenga. Na·songde ia knidin gotchotona kingking ia mikjrotna gro nangtokenga. Nokoni ong·katbae na·song chu ringnani tangka bi·on ia mikjrote on·aia. Na·song mal bosturangko brenanoba ia mikjrote on·aigen. Aro na·songde uija. Maikon maikon biade hisap donengen, na·songde jaksiba tapa dakenga. Anga uia, ia mikjrot gita dakgipa manderangan bang·a songrangoba gipin manderangni a·achirangko ra·seke ra·aha. Memsap, chingade kangalrangsa. Da·ode sorkarini skulrang dongaba. Aro ua skulrangchi na·songni bi·sarangko watatode, unon cha·anirangkoba on·enga. Memsaheb, bi·sarangara chonenga. Bisongde skulchi re·na namiting. Indiba chingade brijok. Uni giminan na·songan poraina nangbata. Na·songde tangka ra·sroa. Na·songde a·akoba brea aro pala. Bosturangkoba basakobade na·songara nogot, basakobade bakki brea. Na·songara uarangni hisaprangko see dona. Memsap, chingara maike skie ra·pagen, chingkora sawa skie on·pagen? Dal·giminrangna skie ra·ani cholkoba sorkarian on·enga. Indiba ia nonide alamala skulsa on·tisa chel·a. Acha, anga ia dal·giminrangna skiani skulko ia an·chingni songoba kuli on·china baburangna agane on·gen ne? Memsaheb, na·a angnaba skina man·genma? Gimikan man·aigen. Aro jena kingking iano skul dongja, angan na·song gimiknan skiagen. Aro je bi·sarangan skulchi re·a, uamangba an·tangtangni ma·a-pana skiskana man·genba. Kalseng, na·a angnaba skigenma? Angade ainan skiede skienga, dakoba na·simang bijode ka·ana daka. Indaktaijawahaba, angaba gualesa dakman·jok. Mikkangchide indaktaijawahaba. Anga mikchetengaba. De, ong·aiaba. Na·a an·tangni gualaniko uijok. De, uan ong·aijok. Kalseng, na·a angna skipagenma? Na·song gimikan re·baibo. Anga gimiknan skiaigen. Ai, anga me·chikrangde skiskana man·gen. De, uan nambejok. Iano skul kulikujana kingkingde, na·simang pilakan ia Kalsengni nokchi re·angtokaibojok. Bian na·songnade skiatkan. Aro na·simangni jiktangtangkode, Ia angni nokona watatapo, anga aro ia angni demechik bisongnade skiskagen. Memsep, atchimokchonara saose skiskagen? Manager an·tangan skichina binade. Oi Mikjrot, tangatamo nang·ni hisap ki·taprangko ra·baeming na·ade manager-ko grongbo. Memsap, angade siaignok. Manager babude angni dokanni license-koba gimataignok. Nibo, anga ia gimikkon chite galengjok. Angna ka·sae dakpabo memsap. Angna ka·sae dakpabo. Aiya, na·ara mainasa ua bohirangkora bon·e chite galengjok. Haida, nang· bohiora hisap tik ong·giparangba dongengnaba dongachimba. Memsap, ia Mikjrotde skangonian manderangko cha·bokenga. Darangba binade gronangba dongja. Batesa hisap bohirangko niode, Mikjrotsa manderangna chotpilna nanggen ine niken. Maina ia ki·tap bohirangko chite gala na·song ma·sia? Hoe memsap, darangba angna gronanggipan dongja. Angna ka·sachakpabo. Manager babuna iarangni gimin agane on·panabea memsap. Anga mikchetenga memsap. Da·aloni dipet anga kakketesa badingaignok. Angna ka·sachakpabo memsap. Indiba na·a uko rakken gisik ra·bo. Anga uko chang 1000-ba gisik ra·gen. De namjok, na·a da·ode nokchi re·angboha. Na·song pilakan gisik ra·bo. Ia Kalseng, ia pante saksani giminsa, na·songkode jokataijok. Ia Kalseng minio ia Mikjrotni hisapko nikjaode, na·simang pilakan poraina re·bagenkonba. Oe, memsap. De, skangode na·song sena jotna poraina man·jade, na·songni dos ong·ja da·nang, indiba da·ode chasong dingtangjok. Uni gimin hai, an·ching pilakan poraina sena jotton ka·na, aro indake ia an·chingni songsarko an·ching namadatna mo. Hai. Gokan kamko ra·galbo, bidako ra·babo. Seng·ani chakki, u·iani chakki, bilakchin gipatbo. Denganiko nangenga, bate teng·suako. Seng·ani chakki, u·iani chakki, bilakchin gipatbo. Denganiko nangenga, bate teng·suako. Seng·ani chakki, u·iani chakki,